pasa nada. José. Ven, hijo. En estos momentos estamos en una fogata aquí en la playa. Estamos viendo que el frío los estaba agotando ya, ¿va? Pero ahorita ya se está sintiendo calor. Vamos a ver si es un calentamiento para después ir a meterlos al mar otra vez. A las 10 de la noche los vamos a ir a meter por ahí. Quiero ver la luz del puerto aquí. No se nota mucho. Jimena. Feliz Navidad, Papá, feliz Navidad. ven a cantar. Ven a cantar, Que ya ven a llegó cantar. la Navidad. Ven a gozar, que ya llegó la Navidad. Ah. Perros que avaros, que perros que sosei, que papas peito. Cuando cantábamos el burrito. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Hay Si otro me allá. ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy Prendió el camino. otro. Tuki, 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 tuki. Tuki, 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 nay. Tuki, nay. Tuki, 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 nay, así dice. Tuki, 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 tuki. Tuki, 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 nay. Tuki, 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 nay. Dijo que estaba descansando ya un rato ahí. Sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Váyate por Belén. Está el burrito sabanero. Flavio, ¿cómo te sentís aquí? Feliz, feliz. ¿Se Hoy te olvidaron las acabaron gallinas? todo. La casa. Hasta el dolor en la rodilla. Ay, no, muchacha. Andas de vacaciones, ¿verdad? Y ando de vaca. ¿Y don Santos qué dice? ¿Cómo se siente don Santos en la playa del mar? Aquí todo es playa, dígalo. Aquí todo es playa, dígalo. Aquí todo es playa, dígalo. Ahorita estamos en la playa del mar. ¿Cómo se llama aquí este lugar? Estamos en este lugar celebrando Costa Azul. en esta playa que se llama Costa Azul. Estamos de vacaciones. Por fin dejamos un día la casa. De repente nos quedamos en este lugar. Fíjate, mira. Vamos a ver. Nuri, ¿qué cuentas? ¿Qué me dices de este lugar? Que aquí es bonito. Oh my God. Oh my God. Ay. Ajá, dijo Dulcito. Ujú. Vamos a ver, Ania Sara. ¿Cómo te sientes? Bien. ¿Qué? que salga la figura. Nunca había venido. Nunca había venido a este lugar. Está bien bonito. Bien bonito. ¿Y cómo la está pasando? Bien, gracias al Señor. Qué bien. Igual. Qué bien, vamos a ver. A la orilla del Vamos a ver, Neri, ¿veniste a ver la luna? Aquí viendo la luna con Armando. Aquí en Ohio. En Ohio. Aquí parece En Ohio. Aquí muy feliz de estar con toda la familia. ¿Y Ya era Armando? tiempo que pasáramos un rato así. cabal. ¿Y Armando? ¿Qué cuenta? Nada. Solo que diga así no puede nada.
Ahí está todo. Ahorita estoy en Ohio. Y Dani está enojado. Yo no estoy en Ohio, digo usted. Dani se fue a Dani, Ohio. Dani está en Daniel, Ohio. Y él tiene sueño. vaya a dormir Si pues. quiere Dani, pues. Hija, Qué no te bien. vayas. Bueno, y Wilber y la Mayra se fueron para Ohio ya. Dormido. Ay, Ellos buscaron luego la cama. aprovecharon el momento. Están cansados. Vos tenés una carita de sueño. ¿Cómo de carita sueño? Ahorita se ha ido hasta el sueño, se ha ido. Vamos a ver. Fíjate de que ya vamos a meterlo al mar otra vez. A don Santos lo veo un poco triste yo. Y mi mami, mucha. Aquí está la plebe, chul. Y mi mami. Está la plebe. Aquí está la plebe. Vamos a ver, aquí estamos celebrando una fogata. Vaya, vinieron los. Una fogata de Una Vinieron las fogata. criadas. Vamos a ir a ver. Vamos a ver, Ahí está. vamos a ver, aquí está la Mara de Guajoyo. El gatito no era la playa. Grábelas ahí. Tenía calor, todos modos. Grábelas. ¿Se quieren ir a meter a la playa, muchachos? Se la ven. ¿Quieren que se las come el tiburón? Hoy salen los sapos ahí. Sapos. Los tiburones y las culebras ahí. Ahorita no hay. Vénganse. Las culebras que andan en la arena. Mira aquí, vamos, mira. Y la vamos a ver. Hallaron internet, ¿no? No. Vénganse para acá. Pero Inés está en una clave o no. Edgar. Oh. Hija, No. no lo pague. Edgar. No lo pague. ¿Cómo se siente aquí? Leslie, estoy hablando. Bien caliente. No, ya le dije. Había vidrio ¿A dónde? por allí. Vidrio quebrado. Tatiana, ve. ¿Qué es eso? Ya, allí viene. Bien. ¿Quién viene? Bueno, y donde hoy besarme quería porque besarme. Ya se va a acabar la batería. Ya. ¿Cuántos tienes? Ya te vi. Lo más un 5%. Ya. Ya. Vaya.